Did you get ready in the dark or something? Ante guys, pini ke nilita bidwang jo han kiri dami pusi kibang lo anke han tanang long lo anke han nang long lo sita bon sita amen mang chini ne dera lam lo jo ke jong senang litum so han amen chini pulote komen nong nang than ik than ili phanta ke han nili nang paklang ik det ponang litum han ke han mang ke lapu nang plai po lain lo han mang ke lain lo ke nili isi phori get lo lain lo han mang ke nili tum mang ke kipu da pri pusi pu enta ajak tum ke koson tong pui ne la so han bane ha ke nili chini ne la se comment nang than nik than nili phanta nang litum jong se amen chini pulote ke ong pigan jo han da pu han da jo ke jong senang litum la so ang theklong le pinlang pulote ha bidam dam sen long ji ke ande guys pamo nili ahanang paklang baka ke la si non nili bang phur ik thailo ke phur tang thailo ke ahanang paklang ik paka po ahan man ke lain la jo mira son la ahan man ke ta men man ke chini ne nili ta ke mu pe ne hodak se do jon ke dak se arong to la hai jo arong dak se do ke nili phur ik thailo la hai ke phur tang la jo ke ahan man ke lan silong jo ahan man ke long hoi jo ke long vera dim lo la